Ça va être le repas. Ok les aventuriers, on va manger des insectes, des vers. Tamara. Tamara. On va aller voir ça. Les vers, ils se trouvent là derrière moi dans l'arbre qui s'appelle le sagou. Et du coup, le chaman, il est en train de les chercher. This one. Oh, ça. Oh putain, il y en a plein là. Regardez les aventuriers. Ah. Ok, dégustation. Et je fais partie de la tribu. Oh, c'est dégueulasse. En vrai, c'est pas du tout aussi dégueulasse que ça en a l'air. T'as un peu le goût de noisette. Ouais, c'est good, hein. C'est good, Ouais, c'est good. C'est good.